Yes, comrades, good evening. Ah, comrades, lalowanso lero. Paja nthawi yanga ndimayankhula madzulo. Ndikayankhula mamawa ndiyoti pamene pomwina ndi breaking news, komanso mwina pali china chake chofunikira kwambiri. Ah, comrades, ndikudziwa Malawi ambiri maso anu ali kuno ku Mzimba, mukuyang'ana kuno kumpoto kuti kumene kuli Chakwera. Ali kunoko Chakwera. It's true, Chakwera is here in the north. Chakwera wali kuno kumpoto, ndipo apa mwauno wangu wakuno wali kuno kumzimba na running mate wake Vitumbiko Mumba. So ambiri mukhala ngati mukufunsa, zikuyenda bwanji kumeneko? Iyayi, kunoko Chakwera wabwera kudzasanzika kwa anthu omwe ananamiza 2020. Basi, chene mwina kuziwa Malawi, Chakwera ali kuno kumpoto kudzatisanzika anthu akumpoto kuti ndalephera. Ndi chifukwa chake akuyenda ndi mafumu basi. Komanso wabwera kudzavina ingoma kumthetho, kumuthetho, mwambo wa Chingoni. Ndi chimene Chakwera wabwera kuno. Pa nkhani ya chitukuko kapena kampeni kuti anene kuti akufuna voti kwa ife, ah, mwina angokamba kungoti basi ni nthawi ya masankho. Koma pasi pa mtima Chakwera akuziwa kuti kumpoto kuno wangobwera kuzasanzika kuti yeyo watipusika nyengo itali kuno kumpoto. Tsono mwatipusikira, timugowokere kuyendera ku mafumu. Ndi chifukwa chake akuyenda ndi mafumu. That's what I was told by the T/As of Mzimba. Yewo chomene mafumu aku Mzimba pakuti phara unenesco kuti yayiluwala Chakwera wiza kuno kuzalayira wati wampusikani vene mpoto, wati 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 wampusikani vene Mzimba, wizira kampeni yayilekanise mafumu tikwenda nayo. Bakuti nthena atakutera anthu akumzimba, mafumu akumzimba akunena kuti Chakwera wabwera kunoko kuzasanzika kuti anthu kuzatipepesa kuti yayi, iye 5 years iyi ali mu office zamukanika kuno kumpoto, choncho wabwera kuzasanzika. Sakupanga kampeni chifukwa kupanga kampeni ndi munthu umapanga kampeni pa zinthu zabwino zomwe wapanga pa ulamuliro wako. Ndi aChakwera choonesa kuno kulibe. Orton Chirwa Airport kulibe, Mbelwa University kulibe, misewu M1 road, yo M1 road tukalonga problems, Zambiri, nkhani zambiri kutipepesa Malawi molimba mtima kuti ayi, tinamthandiza kumpasa voti. Sakupepesa. Wakhala muofesi nthawi yonseyi Chakwera sakumva zomwe anthu akumpoto kufuna. Leroli wangobwera kunoko kuzasanzika basi, suti kwabwera zapanga kampeni. Amene mkuona kuti Chakwera panga kampeni kunoko, mukutilakwira kwambiri anthu akumzimba ndi akumpoto kunoko. Chakwera wabwera kunoko kuzasanzika. That's why akamayenda mukuona anthu akumamkuwa. There's no excitement in him. MCP kunoko kumpoto inayamba kutilakwira ndikalekale. Achakwera ndi atilakwira kwambiri because he has been very close kwa anthu akumpoto. Chakwera tu, even mcabinet mwake munali anthu ambirimbiri akumpoto anasankha, koma sizinatiyendere ya. Na abale athu akumpoto amene agwira ntchito Chakwera nawonso akuti atopa, akuti munthu amene samamva. Ndiye munthu wakuwosamva timpasizo voti kuno kumpoto? Munthu wakupulika cha bwe, timpasizo voti wene mpoto kuno? Are we stupid, Look at Euthini Road kumene kunapita Chakwera, msewu waku Euthini, very pathetic. Yet the minister responsible is coming from Mzimba District, Jacob Hara, Minister of Defense asibwenwani Uncle Hare, apongozi vane anyahara, My relatives have been working with Chakwera, but akuti samamva Chakwera. He does not listen. Tikozangodana nawo anthu andale a MCP awawa kuno kumpoto, koma mtsogoleri wawo akuvomereza samamva. Just imagine, comrades, Malawians, imagine this. In Mzimba Central kunali chiwawa ku MCP, amalimbana na maudindo anthu kumene koko. UMP Vitumbiko Mumba ndi asibweni anga Mkandawire, ndi anko anga Mkandawire. Vitumbiko is my cousin, Amkandawire is my uncle because my mother is Nyamkandawire. Amalimbana pa ubale wawo ku Euthini kuja. There's Mzondi Shower there, Henry, ena mati mati Henry Shower, koma ine mazazi na kale lapa certificate yawo ya Mzondi awawa ya a Henry Shower, the sitting MP. Amzondi Shower is also our relative. Onse anthu aku Central, amzimba Central ndi abalanga. Mavuto Kachali wa UTM is my relative. So kumzimba kunoko tonse ndi pachibale. Koma nkhani ilipo apapa yomwe Amalawi mwena kuzocho kuti muziwe kuti Chakwera kunoko wangobwera zasanzika. Just imagine nkhani yache kumzimba Central panopa, aChakwera anatenga ku running mate, koma running mate yosanene pa chipani cha MCP. What is that running mate iyo? Olo kuMzimba Central kulibe candidate wa chipani cha MCP. The only candidate kuMzimba Central amene ali ndi chipani ndi wa UTM tu, Mavuto Kachali. The rest alibe zipani. How can the whole president, the whole party choose a running mate yemwe waima pa ticket ya independent? And kuti waima pa ticket ya independent is because aChakwera analephera kuchita resolve ma issues akuMzimba Central, just a constituency issue. The whole big party that claim itself or that claim itself to be a bigger party kulepha panga sort out a constituency matter, kankhani kakang'ono kwambiri ka constituency, aChakwera alephera kupanga ndi chipani chawo chonse cha MCP from Chitipa to Nsanje, kuonesa kuti mulibe anthu anzeru muchipani chimene chichi. So Mzimba Central kumene kupita Chakwera, kama kayendera ndani, ka kama kayendera Mkandawire, kama kayendera Shawa, kama kayendera Vitumbiko Mumba, chifukwa ku Mzimba Central ku Electoral Commission, according to mmene tikuona malipoti aku Electoral Commission kuno ku Mzimba, kulibe candidate wa MCP, kuli chabe ma independent candidate. Komanso ngati ali ma independent candidate, chipani cha MCP chili ndi lamulo kukosowa ujeni, malamulo achi aujeni a constitution yawo imanena kuti munthu wachi wa akangoima pa chipani cha independent samayenda kusapota chipani. Ndi aChakwera, the full president, aupanga amapanga chani kuMzimba Central? Amapanga cha Is Chakwera really serious by visiting the north and telling us lies about giving him another vote? We are not ready for that. We northerners were jacked up people. We are civilized. That's why Mumba amutenga ndochanga kumpoto ndifana ochanga mukato. The whole north, MCP, aChakwera, the whole north akasanga munthu wakuEuthini yemwe sali mchipani cha MCP kumpasa running mate. It's a sign that kumpoto kuti anthu ochenjera ti kwambiri, koma kuchenjera kwathu aChakwera sangatikwanise kugwira nawo ntchito ifeyo. Yani ineyo, over my dead body, I can't work with MCP. Ndimene akuoneka cha ngati kusogolo waChakwera ndi wa MCP uli chonchi, ngati aChakwera, ineyo ananga sazalowa chipani cha MCP. That is quite zopangisa manyazi za aChakweratu, msogolero wokanika, Just imagine, kulibe candidate ku Mzimba Central, akupita komweko akukapanga campaign. So nanga gula Mkandawire limona bwa, gula Mumba limona bwa, gula Gotani Hara limona bwa? Problems, masuzo pera Chakwera masuzo. So imwe anthu akumzimba pena pake kuliso chwa zisiru zimapezeka ziko lina lilonse. Kumene kunonso tiliso ndi zisiru kwambiri pa nkhani ya ndale kapena anzathu amene amasata zipani. Chimozimozi munthu wosuta chamba woti ku Blantyre asanapiteko akhoza kunyamuka ku Mzimba kuno kupita ku Blantyre, apita straight kumene amagulitsa chamba, kaya mazuwa bwanji kaya. Chimozimozi ndale, ndale zikakhala zisiru sizimachedwa kugwirizana. Ya taona na Chakwera amene akugwirizana ndi Vitumbiko Mumba. Vitumbiko Mumba is an independent candidate, koma amutenga kukhala running mate. AChakwera kumukhulupirira Vitumbiko Mumba, pamene pato aunepo bwinoto. How do you trust somebody who's not even your party member, And who's not going to stand on your party ticket, What do you want to show us? Anthu akumpoto kunoko mukona uli anthu akumpoto mChakwera usangira Vitumbiko Mumba is not, he's standing as an independent MP, Just like his rival. What sort of olonkhani conflict resolution simakhala choncho ya, President Chakwera wakhala muofesi kumangophwanya malamulo ndi maufulu a anthu omwe akhoza kukwera pandale. Vitumbiko Mumba can shine today, but he does not know that under MCP munthu wakumpoto salayimba watukukapo. Under MCP, chipani chakuna cha MCP kuyamba nthawi imene chinapita ku Central Region kwa Kamuzu Banda, kwa John Tembo, you can mention them, munthu wakumpoto has never thrived in this party, sanatchukepo kufika mofikapo. MCP ndi chipani chomwe chimatha kumkweza munthu, koma chikumkweza munthu chikubisa zina zake zoyipa kwa munthu amene uja. Saulos Chilima tried kuzichepesa. Saulos Chilima, anthu akumpoto, the Synod of Livingstonia, chijichepeske Saulos, jichepeske. Saulos Chilima anazichepesa mpaka maliro, mpaka walikufa Saulos Chilima kuzichepesa pasi pa ulamuliro MCP. So anthu akumpoto, you must be very careful when you are dealing with MCP. Ineyo panopa MCP singabwere kufupi ndi ineyo. So akangobwera kwa ineyo kuti andiyambe ineyo MCP, one day, siku mawa lomweli basi. Chipani chatha kunoko kumpoto. We know each other. Nafenso ndife mizu yaka, nase ndife misisi ya pasipasi. Ali ku MCP ndazibale athu. Achakwera kamati pake nkhaza ifeyo, azibale athu bomuja muchipani cha MCP muja amamvanso kuwawa. Vitumbiko Mumba mmene ne Achakwera akhala kundizunzira kwamba 2021 kuzafika lero, Vitumbiko Mumba azibale ake amadandaula sote m'bale wane Samuel Wala Achakwera vandamsuzike. Nafenso ndife mizu yakachere kuno kumpoto, timaziwana. Anthu onse amene akutchukisa chipani cha MCP kuno kumpoto, ka Joseph Chavula ni m'bale wanga, Mai Gotani Hara ni m'bale wanga, Hare Mkandawire ndi ankolo anga, uyu Mkandawire wako tini uyu avakulimbana na Vitumbiko m'bale wanga, uyunso Vitumbiko Mumba, aliyense m'bale wanga. Achakwera amene akhala kutipangira nkhanza ineyo nda MCP kapena Chimwendo Banda kapena chief of staff ku State House, nkhanza zimene akhala kutipangira ineyo kunoko, aliyense kumpoto amamva kupweteka chifukwa cha ineyo. Ndine fumu nanenso kaya kumene ndili kuno, ndinazibalanga mu MCP momwemo. Koma chipani cha MCP icho chinayambanso ndi banja la kwathu, nde Chakwera sangabwere kuno kutinamiza zokhuza MCP. There is no unity in MCP. Ngati simakhala unity, simakhala kugwirizana kwina kulikonse. Chipani cha MCP ndatumbuka kulibe, tinasemphana maganizo kalekale anthu akumpoto ndi MCP, and palibe munthu amene anabwera Achakwera ndi tsiku limodzi lomwe sanatiganizira anthu akumpoto kuti ndife anthu opsa mtima. Ayi, amangopita kumangotipangisa, kumangotisaukisisa. Kayo amaziwa kuti anthu awo aku MCP amatizunza ifeyo Achakwera, koma ngati sakuziwa ndimene alili ka umbuli too much Achakwera kusamva. So Vitumbiko Mumba ni m'bale wanga, Gogogowoka m'bale wanga, Edika Mkanda m'bale wanga, everyone amene ali surround, akusa surround Achakwera ndi Vitumbiko Mumba ndazibale anga ineyo kunoko. Ndengati akundinyoza ine mene analipangira nkhanza Achakwera kundithamangisa ku nyumba ya Malawi Housing ndi mfuti, anthu amfuti, asilikali amfuti, kanyumba kakang'onong'ono, kundithamangisa, kundipangisa manyazi. Abale anga ambiri anadandaula kwa basi amene amaziwa amene makhala ineyo moyo wanga. Family yathu sindife anthu oti kapena timakonda za chinyengo. Tikakhala anthu kuti timapanga za chinyengo, bwezere nafe tili mamiliyoni kuyende kuzera kundale, koma timafuna chilungamo. Azigogo athu, makolo athu anatiuza kuti uzipanga chilungamo, uzikondanso azinzako muziko. That's why tikamayankhula ndife omasuka. Background yathu, makolo athu anatiuza chilungamo chimafunika. Koma Chakwera akufuna abwerese kusokoneza kuno kumpoto, kukatengera dala munthu woti si wachipani yemwe atayime pa MP pa mpando wace ngati independent, akutirani mate, pamene munthu amene anasankhidwa convention kumutaya uko speaker of parliament, apokozanga Agotani Hara. Just imagine, Catherine Gotani Hara, just imagine, Nde kunoko tonse Chakwera ina kuzati pachibale cho chimene anapita ku Mzimba Central kana anapita kwa Mawirawo. Ine kwa Mawirawo ndi kwa gogo anga, kwa Khosolo kwa gogo anga, kwa Mzukuzuku kwa gogo ane. Onse matiye amene ndikutchulawo ndazibalanga ineyo. Ngati sakuziwa MCP, Achakwera ngati sakuziwa mafumu, ndikamayanyoza ndikunyoza azankolo anga, ndikunyoza azing'ono anga, ndikunyoza ma cousins anga. We are relatives. Even mafumu a Nkhata Bay, when they say Chakwera tampanga ayayi ni mweneyu, anthu onse a Nkhata Bay ndazibalanga. Me, I'm a Chirwa, I'm Ruwala from Dwaka. So comrades, Malawians, musadandaule. Chakwera kuti wabwera kuno, wabwera kuzasanzika. Munthu amene uzapanga kupanga kampeni yooneka kuno kumpoto amene tikuikapo nzeru ndi Matthews Mtumbuka, running mate wa Kabambe. Ndi Kabambeyo ndamene akupanga kampeni kuno kumpoto. Koma awawa DPP ka PP, ayi, awawa yawo nthawi inapita. Kampeni imene anthu akumpoto akufuna ndi DK ndi UTM, palibenso wina ayi. Kwa MCP komweko akumatiuzanso kuti ife voters njagajeso Kabambe, ndipo timadabwa kuti anthu amene akuyankhula kwambiri pa msonkhano kumamnamisa Chakwera ndi amene amakhala kuti msonkhano chakwangoti kwatha panopa chonchi kulanda mafoni aku MCP. Luwala wamuna Chakwera akulephera, Chakwera a Chakwera wakutigongowesa ati mulikere waka ndiye Mtumbuka ameneyoyo. So comrades, Malawians, kumene muli konseko, kampeni ili kuno kumpoto, anthu amene tikuyambira kuti azapanga kampeni kumpoto tizapasa vote ndi Daso Kabambe, mwina a Joyce Banda pang'ono kapena DPP pang'ono. Koma MCP tikunena kuti Chakwera ulendo wobwera kumpoto akuzasanzika chifukwa cha maboza omwe anatani anatinamiza 2020, mazunzo amene watizunza anthu enafe omwe nafenso tili ndi azibale athu mu MCP pomwemo amamvanso kuwawa. Comrades, zonse zanga zili bwino. We are working on everything so that campaign yathu Tifike kumene sitinafike, tikafike ndipo tidzafika before voting. Tikubwera kwanuko, msadondolo. Central Region, Southern Region, Eastern Region, tikubwera. We are coming. Komanso Kabambe akutipula ndithu, tonsefe tikutipula ndithu kuno kumpoto, koma Chakwera abwera zangu tisaziya kuno kumpoto. Good evening, comrades.